Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, March 26 te Chief Medical Officer khan para initiative loina, takhan etu bad air quality wa moikhan la health khan ke kinga affect kure etu la opor te program loishe. To takhan etu program observe kura tu takhan kile observe kurishe nohoile bi etu bad air quality khan para moikhan la health khan ke kinga affect kure etu la opor te details sabole aji moikhan yate Chief Medical Office te ahina ase. To etu la opor te details sai sabo ahibi. Thank you, sir, NLTV te time dia karne. Aru sir, moikhan jane nishina March 26 te apni khan etu moikhan bad air quality wa moikhan la health khan ke kinba impact kure nohoile bi tate wa moikhan la health khan tu kinga bia hoi jai etu la opor te program observe kurishe. To apni khan tu etu observe kura tu apni khan la main objective nohoile bi etu ki karne observe kurishe etu olop janai dibo. Thank you, NLTV, for the time. Etu moikhan air pollution, etu itya kinika kurina etu air pollution hoi kena moikhan etu human health logote effect, bimar ki ki ulai thakia laga etu laga ase. Etu tu program etu tu environment laga department pra etu sponsor kuri kena amar khan ke, amar khan la health workers khan ke etu educate kuri kena etu air pollution laga kinika kurina manu la health te effect kura laga etu moikhan training dishe. Oh, okay, sir, etu public khan tu etu program nishina nohoile awareness khan tu kile janibo lage na, sir? Etu itya moikhan specially Dimapur, etu non etu attainment etu city hoi kena ase. 2015 laga etu air pollution etu bishi bia te ase koi kena tu etu hoa pra etu moikhan specially Dimapur te thakia citizens khan tu amar khan etu air pollution laga ki effect moikhan health karne ki bia ase etu public khan etu janibole dibole lage. Okay, sir, etu bad air quality wa moikhan la health khan te effect kura time te moikhan tu kinika la bimar nohoile disease khan pai jai na? Etu air pollution etu moikhan Dimapur te tu itya industry, factory enika tu bishi etu la te nai koile bi etu ita pata khan aru stone crusher khan aru etu sawmill khan aru etu rasta bishi bia ase moikhan black topping nohoi kena dust laga na etu laga pollution etu na, etu moikhan laga, etu saas te moikhan breathe kura enika kurishe koile tu, mane, in the long run hoile bi, short term te hoile bi, hoi long run te bi etu health na, kunba tu allergic hobo, kunba tu asthma hobo, kunba tu etu khan bishi kiba kurishe koile tu heart laga problem bi hoi jai, blood pressure bi uthi jai, aru stroke khan bi hoi jai, enika laga bimar tu bishi ase. To sir, etu sickness khan napabo karne moikhan bi nijor ki steps lobo lage nohoile etu khan prevent kurina kinka hoi bhal hobo na etu sir? Etu air laga etu app bi ase, mobile te etu pollution na, air quality index koi kena ekta ase. Etu Delhi phale tu enika bishi hoi jai. To air pollution bishi hoise koile tu moikhan nijor he mask lagabo lage, nohoile bi bishi bia hoi kena thakise koile tu bacha khan tu school te bi jabole nidiye, office te bi jabo nidiye, enika la hoi thake na. To public khan bi etu, itya tok tu moikhan etu level te tu puncha nai. Hoile bi etu level laga nijor sai kena tu etu mask khan lagabo lage, aru nohoile tu eni dust khan kiba hoise koile tu moikhan etu mask khan lagai kena olabo lagibo. Aru etu jui jula khan bi bishi bia ase na. Aru nijor ghor te moikhan Naga manu tu khuri julai kena etu ventilation bi nathaki kena jula enika na, etu bi air pollution ekta ekdam bia laga ase etu. Okay, sir, moikhan jane nishina Dimapur te rasta bishi bia ase aru tate para hi dust khan bishi ulai moikhan bahar te ulai de tu. To apni khan bi specially moikhan Dimapur te thaka manu citizens khan ke etu air pollution la opor te olop kiba ekta message convey kuribo mon jaise. Etu amar khan main tu etu rasta bia ase enika laga ase koile bi etu sob tu amar khan etu combine effort ase, inter departmental kiba laga ase, etu pollution board khan he sai thake. Amar khan tu moikhan laga health issues laga ase. Etu moikhan sentinel site ekta ase etia Dimapur te, district hospital te, tate etu daily moikhan report kuri thake, air laga etu laga na. To kunuba asthma thakia nohoile bi enika, specially bura buri na, Aru ini bacha khan na, nohoile bi kunba ini bimar thakia etu khan ki khan tu bahar te olabole laga ki khan hoile tu etu nijor careful hoi kena mask khan he lagai kena he olabole lagibo. So viewers, moikhan etu program la opor te Doctor Kavito lote hudha tu koi time te tai para janai dise ki public khan karne etu program observe kura tu moikhan bad air quality khan para, bad air quality para moikhan la body te jaile tu etu moikhan asthma khan nohoile bi saas lobole problems khan ulai jai tu public khan ke etu awareness janai dibo karne taikhan etu program tu observe kurise hoise. Aru moikhan bi bahar te ulai time te, since moikhan tu jane nishina, especially Dimapur te dust khan bishi ase etu, road rasta bia howa karne dust bishi ulai rasta khan te, town khan te ulai le tu. To moikhan tu mask khan lagai na nohoile moikhan hi nijor hushiar thaki na bahar te ulai le moikhan bi etu disease khan nohoile etu asthma problems khan hoile bi, saas lobole problems khan tu napabo koina janai dise. So viewers, from Monyu Subject, keep watching NLTV. Moi reporter Nibali with my video journalist Chua Chingling. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.